Wiatr płełoził wiele strzene, padła mi ze trywa, le pojedynczny stebła jeż stoją. Widza armią pan płyziatych fanów nad bryno-żółtyma kampama łap fytkną kłepniu. Jenut przerechtować strze wiszcze. No i trzeba jakoś przerechtować do tego, żeby te wiszcze przecietać. Czy to je drandzi, czy nie drandzi, myślę, zanolego łet tego. Ja ci tomu doświadczeni z występowaniem publiczno, aby z gadaniem, żeby po prostu tak jakoś głosa łeperować i żeby przekłonać swechińców czy łebzyryczów do tego, żeby oni rozumieją to, co je gadane, nawet jeżeli nie rozumieją samych słów. Poezją to do siebie, że mają zaprawę tam pojawić słowa, ja ci chledzę nie będą rozmiele. Czej w rubłece Jezus przerwa, juwe cygum z mojej tasze, co on lepszy mum tam skreti. Sztulach terną przerechtową, jak to w jedno biwu reno. Dwa to prosti szteci chleba, syr i peżna tyż masełka. Chłecy prosti, tak jak szmaky. Jeżdżę chłedzy łeslam, to je taci konkurs ja ci poległ na tym, że ledzę sobie jutkują na wisztę. To je tako potrybne, taką możliwe włeta, żeby so pokazać z tyma wisztama, co są tłeży, ale też tłeżec specjalno na ta okazja, na ten slam wiele ledzy tłeży swoje wiszte. To nie jest konkurs blues wymyślony dla kaszebizne, to jest konkurs ja ci je i w Polsce i na świecie. Czym so różni nasz slam łetek, co są zajają gdzieś tam w Polsce i na świecie, to przede wszystkim unają na slamie kuch i arbata i kawa. Jak na każdym kaszebści wydarzeniu. Kaszebści wydarzeniem. Ledzy se znają. No to jest jak bardziej taka jak rzekła Monika, taka familiowa atmosfera. Myślę, insi od człowieka na przychodzą, jak na te slamy, te płelście, tak rzekno. Ledzy zdzią, le nie widzą, bo prawda jedzę tam, za łecielnicą. Wtedy nie chcę zdjąć. Bo jak zdimna, to młyzie być za wiele. Kaszebski poetycki slam to jest wedle mnie taci wydarzeni, ja czego nikt nie spodziewał, a za jakim jesteśmy wszyscy żdele. To taki fajny strzut do poryszeni we osobliwie młodych utwórców, bo chcemy sobie prosto rzeknąć, że większość to są równak ledze, co zaczynają pisać dopiero czy to w liceach, czy to na studiach i oni sobie chcą po prostu pokazywać. Jest mnie miele do nich, czy go myla, gdzie ledze, co piszą, gdzie tam bluz do szeflody, a nie czeją sobie już na tyle mocne, żeby swoje wiszty publikować, żeby mogli wyjść przed publiką, przeczytać swoje wiszty. Dać co pod taci websąd publiczy, ale myślę, że ta rywalizacja, te miącie, to nie są najważniejsze i wiele wszyscy uczestnicy to czeją, że to najważniejsze jest też taką dobrą zabawa. Też było widać przy pierwszym poetyckim slamie iteru, że tak poprawdze, może nie najważniejsze, ale też bardzo ważnym dziela tego slamu jest to, co dzieje się po zakończeniu oficjalnych miątków poetyckich. Czyli młode ledze z rozmaitych stron, kłestyżny, puck, wejrowe, kartyzy, stoją ze sobą w małych karnach, gadają po kaszebsku, co wyźle gadają ze sztuderama etnofilologię, wymieniają się kontaktama, umawiają się na jakieś postępne zędzenia i myślę, że to my też taci przekonani, że nie są sami i to myślę jest wielko wyrtno ta kaszebskiego slamu.